Tere, mina olen Helve ja täna on mul külas Ott, kes nagu minagi on üks suur reisisõber. Ja räägime sellest, milliseid äppe on mõistlik välismaal kasutada ja mida nende kohta peaks teadma. Ott, milliseid äppe sina kasutad? No, mina kõige rohkem reisin siiski autoga. Ma käin tihti Berliinis autoga, Varssavis, sellised lühikesed reisid. Mm-hmm. Ja minu põhisalarelv on YouTube, sellepärast, et see aitab mul olla keskendunud teele ja olla üleval. Sellepärast, et ma vaatan stand-up koomikuid, kes ajavad mind naerma ja siis mul on mõnus sõita. Ja siis muidugi Google Maps, eks, sest et see käib kogu aeg. Ja nii palju on teede ehitusi ja siis ta suunab mind umbes õigetesse kohtadesse. Ja need ongi põhilised asjad. Mul ei olegi väga spetsiifilisi äppe, mida ma kasutan või nii põhilised, mm-hmm. põhilised asjad. Aga sa tead muidu, et YouTube võtab päris palju interneti, et kui sa ikkagi korralikult kuulad, et Euroopas on okei, et täna on Euroopas väga odav interneti kasutada, et enamusel on nii kasutad nii nagu Eestis, aga kui sa väljaspoole Euroopa Liitu reisid, siis YouTube'i kasutamine võiks asendada Spotifyga, sest Spotify sa saad playlistid alla laadida ja siis ta ei kuluta sul üldse interneti teega. See on hea point. Ma ei ole mõelnud selle peale. Aga ma seni olen õnneks Euroopas reisinud rohkem. Jah. Aga veel kui Euroopast välja reisida, mina näiteks käisin jälle Iisraelis ja seal on internet ikkagi kallim kui Euroopas. Et siis on mõistlik nädala pakett tellida, see on 1 giga, saad selle ette tellida ja seda on väga mugav teha minu teli äppis ja samamoodi saad sealt vaadata, et palju sa parasjagu oled interneti mahtu kasutanud sellest tellitud mahust ja alati saad ka lisamahtu tellida. Ja mis veel on väga äge, kui sul meeldib, Berliinis on ka päris palju ägedaid muuseumid, et täna on ju väga paljudel muuseumitel audioguidid. Et kõik siuksed asjad tegelikult on mõistlik enne reisi alla laadida. Ma olen alati mõelnud, et nii äge oleks, nagu, kui keegi räägib mulle nendest asjadest, et ma ei saa connectionit, aga samas kiide ei ole tihti või nii edasi. Ma ei ole varem mõelnud selle peale, et ma saaks tegelikult kaasa võtta. Väga paljudel muusimitel on juba audioabid, see on väga äge. Aga kus sa tavaliselt ööbid või majutad? Airbnb-ga. Aga Airbnb tavaliselt, mina tean, ma olen ette nagu teinud, aga koha peal on app ka samamoodi kasulik näiteks selle oma hostiga nagu meile vahetada ja jube mugav. Plus, mis on teine asi, on minule meeldib minna riiki ja siis võtta esimesed 2 ööd majutus ja siis edasi nagu vaadata koha peal, et siis sa nagu tead juba, et kus see piirkonnas sulle meeldib ja tegelikult mõtleks, et booking.com on ka väga hea. Aga kus sa tavaliselt söömas käid? Noh, mina vaatan nagu väga spetsiifilist äppide järgi, sest ma olen vegan. See tähendab, et ma söön ainult taimi. Ja siis sellised äppid nagu Happy Cow ja mingid sellised eraldi äppid on olemas, mis on nagu Taxify, mis näitavad sulle mingi linna peal kohad ära ja siis Berliinis on mingi 100 eraldi kohta, mis on väga võimsad. Ja siis ma vaatan tavaliselt selle järgi. Mina olen kasutanud veel Yelpi ja Travel Like Local. Need on ka päris head. Ott, aga täna oled sa siin sellepärast, et sul on endal üks väga äge app. Jaa, just. Mina olen üks Speakly kaasasutajatest. Mm-hmm. Speakly on selline app, mis aitab just õppida sellist keelt, mida päriselt kõige rohkem elus vaja on. Siis Speakly kasutab siis sellist nagu metoodikat, mis õpetab sõnu ja lauseid statistilise tähtsuse järjekorras. See tähendab seda, et kui me mõtleme, et kui sina lähed kuhugi Madriidi või Malagasse või Pariisi, siis väga tark oleks teada neid sõnu, mida inimesed seal kõige rohkem kasutavad või nendes situatsioonides, kuhu sa kõige rohkem oma elus satud. Ja Speakly just niimoodi õpetabki sõnu ja lauseid. Ehk siis alustab nendest, mida statistiliselt kasutaks kõige rohkem ja siis hakkab järjest minema vähemaks. Ja mida me näeme on see, et mina enda kogemusest ja õppijate kogemusest, mida ma näen, on see, et kui sa õpid reaalselt 10 tundi appis, 30 minutit päevas näiteks, 20 päeva, siis sa saad kätte nii palju sõnu, et see on umbes 40% igast olukorrast, kuhu sa sattuda võib. Ja siis 100 tunni õppega sa saad põhimõtteliselt kätte iga olukorra, kus sa elus üldse sattuda võid. Sest tal on selline spetsiifiline teaduslik lähenemine. Aga seda sa peaksid ikkagi enam reisi
nagu võtma samamoodi ette ennem reisi. Jaa, oleks kõige parem. Ja mingisuguse hulga sõnu. Natukene ennem reisi, jaa. Sest kui sa samal ajal seda teed, siis esiteks mälu ei tööta nii. See ei jää sulle kohe meelde. Sest Fiigli kasutab sellised mälutehnikaid, mis hakkavad tööle alles siis, kui sa natuke tal aega annad. Ehk siis ta nagu, programmeerib su mälu meelde jätma rohkem asju. Mm-hmm. Ehk siis paar nädalat kindlasti ennem. Kõige parem, mida me tavaliselt näen, on see, et kasutajad saavad umbes paari-kolme kuuga reaalselt keele nagu nullist sellisel tasemel, et ma saan nagu hakkama Pariisis oma asjadega, kui ma tahan. Mm-hmm. Et see on selline optimaalne aeg. See on tõeliselt kasulik app ja et inspireerida teli ja kliente, siis tegelikult on Speakly üks kingitus. Mm-hmm. Ja see kingitus on selline, et kõik teli ja kliendid saavad tasuta 3 kuud õppida. Speakliga, mis on täpselt selline paras aeg, et saada kätte kas nullist mingi keel sellisel tasemel, et ma päriselt juba saan rääkida mm-hmm. või siis juba no, olemas olevas keeles tõesti ennast lihvida niimoodi, et ma saan no, ennast enesekindlalt tunda. Ja selleks peab lihtsalt kasutama spetsiaalset õppekoodi, mis kuskil siin ekraani all praegu liigub, samal ajal kui me räägime. Okei, okay. Siis on mõistlik laadida endale Speakly app, kasutada sooduskoodi, vaadata mõni äge uus koht, näiteks Argentiina, tellida endale ette internetipaket ja siis nautida koha peal ägedalt reisi ja ehk on ka meie episoodistest kasu. Kõlab hästi. Sõbrad, kui te kasutate välismaal äppe, siis võtke kindlasti kaasa ka akupank, sest et äppid kulutavad kõvasti akut ja keegi taha meil keset päeva jääda ilma internetita. Aitäh, Ott, et tulid saatesse ja järgmine Digitarga saade nädala pärast.